This is going to be a long afternoon, a long and useful afternoon We made a cup of tea Fa talmente freddo che mi sono fatto il mio bellissimo te invernale Come potete vedere una nuova tazza perché io amo le tazze E questa qua è di Chip and Chop, Chip and Dale For figa Cosa vuol dire? For bellissima tazza, bellissima cup Cup? Cup Chip and Dale Dale si chiama Cip and Dale, c'è anche scritto Dale Oh ok, certo Dale Anyway, I want my cold atmosphere So we choose another cold country And this is the turn of the Germany Are you happy for the Germany? No Why not? Ahhhh The tedeschi sono strani Poi a parte che ho un po' di pregiudizio Perché l'anno scorso non mi piaceva Quella dell'anno prima non mi piaceva No Parto un po' prevedendo He didn't like the songs from Germany in the last two years at least Ehm Ma non è vero Dai l'anno scorso no, l'anno prima c'era quella specifica di idol giapponese No, I like the... I like the... I like both The one of the last year and the 2016, the ghost I don't remember her name But I liked her, honestly Questo tè fa schifo Anyway Madonna Mettiti più zucchero, per favore Eh sì, pure con lo zenzero Vabbè Anyway Disclaimers Do you want to make the disclaimer again? Oh, yes I go Ah, mi sa che li ho cancellati No Sì, li ho cancellati Vabbè Falli in italiano Insomma Quello che vogliamo dire è di non offendervi per i nostri commenti Sono puramente commenti personali Cosa dici di solito? It's not what I say in... No, I say If you don't like the song, it doesn't mean we don't like the country Cioè, io dico Se non ci piace la canzone, non vuol dire che non ci piace quel paese Ah beh no, certo Eh, ovviamente So don't feel fair Esatto No, Poliglotti è multilingue No, lui è Poliglotta Siamo dei cittadini del mondo Insomma Qua sopra troverete Disclaimers No! The translation La traduzione di non mi avete fatto niente The translation The song of Italy Non mi avete fatto niente By Fabrizio Moro ed Ermal Meta You can live in England Oh Questo è il nostro primo ascolto Quindi magari non ci piace adesso E poi Certo Infatti, tra l'altro Stiamo risentendo delle canzoni Delle quali abbiamo fatto i video finora Alcune canzoni che magari all'inizio non ci piacciono tanto Tipo l'Albania Che personalmente Will, non riesco a tradurti simultaneamente Ad esempio l'Albania che personalmente non mi era piaciuta E risentendola la sto apprezzando molto di più In fact we are listening to songs we heard That we didn't like in the first listening For example the Albania But now we keep listening to this To it Oh my god I'm feeling confusing Confused And now for example We like the Albanian song And here we go Michael Schulte You let me walk alone I'm his father Alon non è da solo Alla vera lonna Yes Let's move this I'm a dreamer I'm a make believer I was told that you need to I love the silence And the clear horizon And I got it all from you I'm different From the Swear Where our voice Will see your face And every little thought Will lead me Right back to you I was born from one love Of two hearts For three kids And a loving mom You made this place home I read If he was compared to Ed Sheidan ma sinceramente mi sembra di Nicole Fillmore I thought you'd hit me, my life's misleading, that's when I miss you most Every now and then I'm drawn to places, where I hear your voice, I see your phrase And every little thought will lead me right back to you A me sembra un po' che come l'anno scorso ha vito una canzone lenta, questo è un po' l'anno delle canzoni smash pallo E' una merito malvagia I like, yeah, it's not bad, I like you I was born for a love of two hearts, we were three kids and a loving one You made this place a shelter from the start You said I had a wonder that it's too hard I tried my best and I came so far with you and evermore Cause you let me walk this road Mmm, yeah I like it Mi è piaciuta Per essere lenta mi è piaciuta Ero partito un po' malgiudicante, però no, nell'insieme mi è piaciuta Non so sul palco come può sembrare Ogni volta dici, every time you say, I can't imagine on stage, but you just see it on stage Vabbè, ma voglio dire, li cambieranno la scenografia, altrimenti sai cosa vista Yes, but more or less it's something like this Cioè, più o meno è una roba del genere Ogni volta non riesco a immaginarmela sul palco, l'hai appena vista sul palco Vabbè, un po' di novità Comunque, mi è piaciuta, via Vabbè Ehm, sì, mi è piaciuta, ehm, ma non so, troppo, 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 troppo Ehm, no? Ce ne saranno altre di energetiche Io ho molta fiducia sulla Romania Quindi, sì, mi piace questa canzone Buon lavoro Thumb up Thumb down Do whatever you want Buona canzone Io ho iniziato a... ...go... Ma a voi è piaciuta la Germania? Datici un like, dateci un commento se vi è piaciuta Diteci le vostre opinioni E ci vediamo quindi alla prossima razione Goodbye Tschüss Ragazzi